everyone, kita tonton lam shogote shani YouTube channel lo, kena batini marle ko khanya hai, ke kha khayo no jotono kaham kreng tong bai na hanai, angbo kaham kreng na tongo, ke norok bai onek dini pore malai tongo dini hai di bana, onek din balo ge phano ek sapta ni le barang khana, ek sapta 2 sapta rong ni barang khana ang video riya, ke norok bai aboni pore tabuk malai tongo hai di ba. Gagi norok bahane tongkhana no tangai video rok rili ya hanai na inke ok ekdin markhana ang tung plazang mani te সময় kringi bagai video rok khlaimaya te rimaya ngai tongkha inge video rok to tongo do hapna edit do khaiji ge ang tongkha yabon bagai tung phlama bagai amsak mobile bo thangja ge ang video rok bo khlaimi ang tongkha tabuk ba ang onek ikon rok no mankhana kolom jak mani tini bo onek hop hop hanya tung phlai tong hajaba fan no phano se ingya ge abono tabuk hingke to baji tongo sharik ni soita gangke tini hingke to nogo pi bo korei pi kherang bor hospital thango basai delivery mani ge abono kugai hingke bol thanga thango ge pia ko to dogano ke ang tabuk nogo ke nok ni samung rok pai pai gena ang nok rok phari akoi joto nok rok thamui pai gena jate tini pi nogo korei ba ge abon pore nok malai tongo ke nok nai tongdi ang ba baksa choice Hake tabuk hingke to jagana kisa saring ni chicken fried rice chili chicken A few minutes later. Hake ang tabuk no chai pai kha tiffin dok hingke tabuk no nugui mankhana yang buskango hingke ang tabuk ani ang tumia para thangmani tini si phayo gitina haimani ang ani parcel showroom naragai rekha andara song haibana ang nok ni simi ang parcel khaiken ka borok toni rekha ta ang ang abo tini ti haikya gutubi phaimani ang tabo no unboxing khainai nong na unboxing khai pai phunogano tamo sokpai inkenorok nai tongdi ang baksa choya sak inkenorok unugui mane abo tamo sokpai kya haike konorok bo naidi ang unboxing khai pai kya inke abo kha kaisa hangke top ta black top inke abo hangke to suit inke abo hangke top Inge nong no ang kaham ke funong mangalak te chumuro funong mangalak tamni bagai hengkang kai amsik tung phlamani mar pra ha hop hop ang kun phano try khaina pan musung yang tongkha angke next time ang je fura borno kano ke nong no funong nai ke rok na singi tong di ano The next day. Hello everyone, kinarok pai tini haina hai mar layo kha tabuk sarik ni simi ke tabuk ke ang mela thana nai tongo ke pai pai kha ke tabuk thana ke nok nai tong di ang bak sa choya sakke hake sung tabuk oro sok pai lai kya ke nok no ang nok ni simi funogi malia sung sabo sabo phai ke sung phayo ani moi muwa te kukui song khorok tham ani pini besamasa te ani moi ni mangnai khorok mane khorok nita ani kukui song ke sung borok khorok tam te ang ani moi muwa ke sung phailayo ke tabuk ke sung thangai tongayo melao ke ang to tini no first nai phayo te tini no phayo abagai ke ko yang bang no to pelai ta thu bagai tong khang ke tabuk thonai lagi na ta mela rok bere lai he ba Hake sung tabuk sokpai laikya mela ni geto gangke tini borok geto kom nonugo borok kom apsu bangya geta kasha gangke ang boys record che khlaima tongo tamni bagai gangke mela o belai gan tamjak amuni bagai
melani music nong kenari malia norok bo saima nong belai gan tamjak abro kangke copyright painai gangke abono tabuk jeng berai tonglayo ke hapka etini borok kom nonugo gangke norok to kebama borok ni blog tei kebama borok no fainai be ke hedibana gangke ang to tini si sokpayo gangke tabuk ang berai nai ke norok bo nai tongdi ang babaksa sak ke tabuk jeng berai lagi nata. Hake jeng tabuk berai tonglayo yang ani kukisong rok bai gangke ang tini mela fainai ni kuno planning kere hotat chase sokpayo ge ang kuno nok ni simi blog kaham ke rok khlai malia ge norok haipono nai tongdi ang ba baksa sak te ano support khai tongdi ge tabuk mela guri gina ang ge ang tini se first tini last sokpayo tei to pada faijang no faijage saimaya haipono tini sokpai kya nogo tongpura ani mosong anu kol khai sahoka gangke thana dahari nai gang phaike hotat sapai ne banglagiwo tabuk gangke jeng yang berai tonglayo tabuk gangke sengyango train kana ni hailaikia ani kuku chikon train kana hini nai ge jeng tabuk train ni ticket tana thangai tonglayo tabuk train kana ni yang side of hailaikia tabuk ke jeng tiket nana nai tonglayo ge jeng charjona kanai ani kukisong khorak tham te ang bo ma kanai gangke ang kana musngyang tongo haipono kirima bagai tobo phano ani kukichikon kanai hino abon bagai kanai ke ang tabuk charta tiket nakha hake jeng tabuk kala sinai traino iko yang saka kai phelaika kana bagai yang iko ani kukichikon gangke kibi kiri jago te tongthok jagai bo tongo ke jeng tabuk kala yang to belai kirima marangjak yang go beskango te mangni rok khorok nei te kukisong khorok nei borok bo kalaijak borok ketu kiriya hingga angke bisida kirimani marangjak hingga nalagi nata tini kainye lagi nampateyeng haipono ang train choli puro video khaigelak tamni bagi hingga ang belai kiri tongo abagai ang train choli puro ani mobile no bego sedai nai hingga bego dainai ang kanai hingga narok nai tongdi ang baksa tini ni video no sake tanyorok ani video na sisa kangke like khydi share khydi te comment khai sadi bahai ingjak Kiri ada? Hah? Kiri ada? Haike tabuk gata jeng oro mani rok nai tonglayo yang ani kukisong